Қандай керемет жігіттер. Ассалаумағалейкум. Қай жақтан боласыз? Оралдан келіп отырмыз. Қаратөбе ауданынан келіп отырмыз, Оралдан. Не айтамыз бүгін? Қандай өлең? Мы өзіміздің жерлесіміз Ескендір Қасанғалиев әндерінен попури жасап келдік. Акапелла. Жарайды. Бұлбұл құс туған жерден гүл іздейді, күдерің құштарынан гүл үзбейді. Келесің гүл болып еркем көз алдыма, өзіңді мен іздеме кім іздейді. Арында махаббаттың шырай керек, шын сүйген азабына шыдайды күн. Ән айттым саған арнап ұнай ма деп, әдем ау мені сүйсең мұңай ма деп. Арманымның ара, ақы жаны сара, жүрегімнің жара әдем ау. Көңілімнің саза, өмірімді жаса, қайда жүрсің әдем ау. Қандай керемет, маған қатты ұнады. Рахмет. Вообще молодцы, конечно. В пятером с поселка с Уральской Супер. Области и так петь замечательно, великолепно, просто молодцы. Я в восторге. Рахмет. Я согласен, ребята, очень хорошо. Да. Рахмет. Рахмет. Аман болыңдар.